Wel, bore da a chroeso arbennig I chi wasanaeth bore Sul. Ar ôl y Nadolig yma yng Capel y Ffynnon. Croeso arbennig I chi, os da chi'n gwylio am y tro cynta, neu eich bod chi ddim fel arfer yn ymuno gyda ni fel eglwys, da ni yn croesawu chi yn gynnes iawn. A chroeso arbennig hefyd I chi lawr yng Nghaerdydd. Dwi'n deall bod eglwys y fyngeledd Caerdydd yn gwylio ac yn ymuno efo ni heddiw. A mae hwnna jyst yn special iawn I ni. Special I fi, achos mae Caerdydd a'r eglwys yn arbennig yn agos iawn at ynghalon ni. Wedi mi dreulio 3 blynedd hapus iawn yna. Nifer fawr o flynyddoedd yn ôl bellach. Felly croeso arbennig I chi. Fel y gwelwch chi, da ni ddim yn Capel y Ffynnon heddiw. Oherwydd sefyllfa fo Covid a'r sefyllfa yn lleol, da ni wedi penderfynu mynd yn ôl ar-lein am gyfnod beth bynnag, a felly da ni yma'n Rhiwlas, dwi yma'n y tŷ, y tân o mlaen ni, ac dwi'n gobeithio cewch chi fendith o'r gwasanaeth y bore yma, achos da ni'n gwybod bod Duw gyda ni, dydan. Da ni ddim angen bod mewn rhyw le arbennig I Dduw ymweld efo ni. Da ni ddim hyd yn oed angen bod efo'n gilydd bod o'n arbennig pan ydyn ni efo'n gilydd, ond mae Duw yn medru ymweld a mae Duw yn medru bendithio lle bynnag gyda ni. Gwnewch ni gychwyn yn gwasanaeth bore yma trwy mi ddarllen o Hebreaid ac o benod 1. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiad trwy'r proffwydi, ond yn y dyddiau olaf hyn llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifed bob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni peredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddehil awr mawr hydy yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddynt hwy. Rewch ni weddio. O arglwydd yw dad, diolch I ti am yr hyn da ni wedi gofio dros yr wythnos diwethaf. Diolch am Iesu Grist, diolch fod o wedi dod, a fod mab, y fab di yn un o'r drindod ryfeddol wedi dod yn un ohono ni, ac wedi marw ar y groes drosta ni. Diolch bod Iesu rwan yn y nefoedd, I fod o yno'n eistedd ar ddeheulaw mawr hydy. Diolch bod Iesu yn rheoli, a bod y clod a'r gogoniant I gyd yn mynd iddo fo. A dad yna'n gweddi ni bore yma. Madda I ni yn pechodau, da ni'n gweddio a cymorth I ni, I roed y clod a'r gogoniant I Iesu Grist. Amen. Wel, fi'n gobeithio bod chi wedi cael wythnos dda. Os da chi fel fi, yna da chi siŵr o fod wedi bita llawer gormod, da ni wedi gledda dros y dyddiau diwethaf yma yn do. Mae'n braf cael gledda. Da ni yn profi gymaint o fendith yn y wlad yma fo'r holl beth yma o terol sydd gyda ni yn dydan. Ond da ni hefyd wedi gledda mewn ffordd wahanol dros yr wythnosau a'r mis diwethaf mi greda I fel Cristnogion. Da ni wedi cael gledd ysbrydol yn do. Mae'n gymaint o eglwysi a mudiadau a Christnogion eraill wedi bod yn rhoi gymaint o stwff I fyny ar-lein a'i rannu fo allan ac yn y blaen. A da ni wedi profi gymaint, mae Duw wedi bod yn ofnadwy o garedig wrthon ni, bod ni'n yn profi lot o bethau anodd, da ni wedi cael gymaint o fendithion ysbrydol. Rwan mae hwnna yn amlwg yn beth ffantastig, ond mae'n gwneud yng ngwaith I bore yma falle chydig bach yn anodd. Achos, wrth gwrs, beth newydd fedra I ddweud. Mae'n siŵr bod yr rhan fwyaf chi wedi gwrando ar ddegau o bobl eraill yn siarad ac yn rhannu negeseuon a fideos gwych ac yn y blaen. Ac felly beth newydd fedra I ddweud. Ac hefyd, am hwn I bod lot ohono ni'n teimlo'n reit llawn. Fel bod ni wedi bod yn gledda ar fwyd, wel os ydyn ni'n gledda yn ysbrydol, mae'n eberig weithiau'n does I ni gael gormod ac i'r cyfan just fynd yn ddim byd I ni fethu canolbwyntio
ar ddim byd, ac dwi'n ymwybodol iawn o hynny y bore yma, bod fi ddim eisiau rhoi gormod i ni. Felly be dwi'n mynd i wneud ydy rhoi rhyw bytiau byr, rhyw fath o finger buffet os hoffech chi, lle da ni'n mynd i edrych ar hanes y Nadolig ond efallai meddwl mwy am sut yda ni yn ymateb i'r hanes hwn, sut ddylen ni fod yn ymateb i Iesu Grist. Da ni'n mynd i wneud hynny trwy edrych ar Luc penod 2. Cyn i ni gychwyn, gadewch i ni addoli gyda'n gilydd trwy ymuno efo Eifion Griff ac arawn o Eglwys y Fyngeledd a'r Dudwy sydd yn canu ar gyfer heddiw'r bore. Ar gyfer heddiw'r bore, Faban bach, y ganwyd gwreiddyn Iesyn, faban bach. Y cadarn maith o Bosra, y deddfwr gynta'r Seina, yr iawn gaid ar Galfarian, faban bach, yn signo bron Marian, faban bach. Caid bywiol ddwfr Ezekiel, ar lun Mair, a gwir Feseia Daniel, ar lun Mair. Caid bachgen doeth Eseia, raddewid roed i adda, yr alfa a'r omega, ar lun Mair, mewn cor y methlem Juda, ar lun Mair. Diosgodd Crist ei goron, o'i wir fodd, mwyn coroni Seion, o'i wir fodd. I blygu bendi halog, o dan y goron ddreiniog, i ddioddef dirmig lludiog, o'i wir fodd, codi pen yr euog, o'i wir fodd. Am hyn bechadur brysia, fel yr wyt, i mofyn am y noddfa, fel yr wyt. I tir ag orwyd ffynnon, a ilch y dwy faidion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, am hynny tyrd yn brydlon, fel yr wyt. Wel, blant, croeso arbennig i chi. Da ni ddim yn y capel wythnos yma na ond da ni'n gwybod bod lot ohonych chi'n gwylio, a mae hwnna yn ffantastig bod yna gymaint ohonych chi'n gwylio, achos mae plant yn bwysig iawn i mi, i ni yma yng Capel y Ffynnon yn dydy. Rwan, dwi yn disgwyl galwad gan ffrind mewn munud bach, ond tra da ni yn disgwyl, o'n i'n meddwl bydden ni yn dymuno penblwydd hapus i rywun. Yma yng Capel y Ffynnon, da ni methu rhoi anrhegion ar hyn o bryd y cardiau na dan, ond be da ni yn rhoi ydy da ni'n rhoi adnodau i blant, ac mae'n wythnos special iawn yn tu ni. Yma'n Rhiwlas mae Anna yn cael ei phenblwydd yr wythnos yma. Mae Anna'n 5 oed. Ac Anna, dyma dy adnod di i ti gan y capel, o Salm 107 ag adnod 1. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Ti lot i ddiolch i Dduw amdano fo, a dyna beth mae'r adnod yma'n deud. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw,
ac y mae ei gariad hyd byth. Mae Duw yn caru ni am byth, dydy gariad o byth yn rhedeg allan. Felly penblwydd hapus iawn Anna. Helo! Yn byn pob. Helo! Helo! Helo, Steff! Ti'n clywed fi? Floss. Helo? Floss, wyt ti'n clywed? Floss? Floss, wyt ti'n clywed Ie, dwi'n clywed ti. Ie. Helo? Sut wyt ti y bore yma? O, dwi'n wych! Mae Nadolig! Nadolig! Ie! Mae gennym ni lot o blant yn gwylio ni heddiw. Felly mae rhaid i ti fihafio, mae gennym ni bobl special hefyd, mae gennym ni bobl pwysig iawn o'r brif ddinas. Felly dim bod yn wirion heddiw. Reit, sut wythnos ti wedi cael? Sut dolyg ges di? O, briliant! Dwi wedi bod yn fflasio trwy'r wythnos! Ie! Ges ti lot i bwyta? O, do! O, cacedolig, siocled, mis peis, bob math o bethau. Ie, o, briliant. Ni'n cael llwyth o fwyd amser Nadolig yn dydyn yma hwnna'n adan. Hyfryd iawn. Ei, Floss, ges ti fy anreg i? O, do! A'i'm yn meddwl lot ohono fo. Be ti feddwl? Sprouts! Be dwi angen sprouts? A maen nhw'n codi gwynt yna fi. Cafi. Floss, paid bod mor wirion i di. Dim sprouts nes i roed i ti, Nadolig. Nes i roed anreg yn nes iawn i ti. Na, diolch am y sanne, Steff. O beth am yr anreg mawr ges di ta? Ges di anreg mawr gen mam a dad? Sa ti'n yn credu fo. Mae mor fawr, mae'n briliant. Mam a dad mor garedig. Be ges di, Floss? Mae'n wych. Mae di rapio, a mae'n fawr, a mae dan y goeden. Fawr, ac mae'n swnio'n ffantastig yn dydi, ond be ges di? Mae'n wych. A mae mam mor hapus wedi rhaid ei fi. Dwi'n gwybod bod ti'n excited, ond be ges di? Dwi'n yn gwybod eto. Ti'n dweud bod ti'n mynd i agor yr anreg eto? Lle mae o? Mae dan y goeden. Mae hynna'n bonkers. Os ti'n cael anreg, mae rhaid i ti agor yn does? Dwi'n eisiau sboilio fo. Di hynna dda i ddim o gwbl. Ceri nôl yr anreg na rwan ei agor. Be fi pobl yn meddwl bod ti ddim wedi agor dy anreg mawr. Mae'n 2 ddiwrnod ers Nadolig a ti dal ddim wedi agor o. Reit, blant, tra dwi'n trio perswadio Floss yn fama i fynd i'w agor i anreg, dwi eisiau chi wylio ffilm nath gael ei roi at ei gilydd gan Lois a Aled a nifer o rei eraill ar gyfer awr i blant. Ac mae'n dweud hanes y dechrau lyc pen o 2 i hanes y bugeiliad, felly gwyliwch chi hwn efo'ch gilydd tra dwi yn trio sortio Floss allan. Floss, cer rwan. Cer. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliad allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o anylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, Peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem.
Dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. G
Heddwch ar ddaear islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoriant y gibw wedi cael ei eni heddi. Heddwch ar ddaear islaw a bendith ar bobl. Gogoriant y gibw yn y seia wedi cael ei Wel, dydy Flos ddim wedi dod nôl eto, ond da ni'n meddwl bore yma dydan am sut da ni fod i ymateb i'r Nadolig, ac oedden ni'n clywed yn fanna am hanes y bugeiliad, a mae esiampl y bugeiliad yn esiampl dda iawn i ni i'w ddilyn, oherwydd da ni'n darllen yn Lyc 2 ac adnod 15 ac 16 ar ôl iddyn nhw weld yr angylion ac ar ôl iddyn nhw glywed gan yr angylion. Dyma be maen nhw'n wneud. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliad dweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr ysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys, achosant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Mae'r bugeiliad yn mynd i weld Iesu. A mae rhaid i ni gychwyn yn fama. Dyma'r peth mwyaf pwysig i ni wrth i ni ystyried yn ymateb ni am y Nadolig. Oedd yr bugeiliad, oedden nhw wedi clywed am y newyddion da yn doedden nhw, oedden nhw wedi clywed am y rhodd rhyfeddol yma. Oedden nhw wedi clywed am y llawenydd mawr fydde i'r byd i gyd. Oedden nhw'n ymwybodol, dwi'n siŵr, o'r pellter oedd rhyngddyn nhw a Duw. Oedden nhw'n ymwybodol, efallai oedden nhw'n bobl galed i hunan ac yn bobl oedd yn bell oddi wrth Dduw, ond yn sydyn mae'r angylion yn torri mewn, mae Duw yn torri mewn efo'r neges rhyfeddol yma. Mae Duw wedi dod yn agos iddyn nhw. A dyn ni'n gwybod hynny hefyd yn dydan, dyn ni'n gwybod fod yna bellter mawr rhyngthon ni a Duw. Dyn ni'n gwybod fod adda wedi pechu, fod adda wedi gwrthryfela a bod pob un ohono ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Dyn ni'n gwybod bod ni o dan farn Duw, bod Duw yn hollol berffaith, bod Duw yn hollol yn llawn cariad ydy, ond mae o'n casau drygion ni. Ond dyn ni'n gwybod bod yn Nadolig amdan waredwr. Dyna oedd neges yr angylion i'r bugeiliad ynde, bod yna waredwr wedi dod, un sydd wedi dod i'n hachub ni, un sydd wedi dod â ni yn ôl at Dduw, fod yna Feseia wedi dod yr un oedd wedi addo, un oedd wedi i ddewis, fod o'n arglwydd, i fod o'n frenin. A dyn ni'n gwybod i fod o wedi mynd i'r groes i farw yn lle ni. Dyn ni'n gwybod y pethau mae gyd, dyn ni'n gwybod i fod o wedi mynd i'r groes i achub, i'n hachub ni, i gymryd y gosb yr oedden ni
yn ei heiddi. Ond dyma wnaeth y bugeiliad, dyma nhw jyst ddim yn gwybod am y pethau yma. Oedden nhw ddim jyst yn cymryd y pethau. Nath nhw ddim hyd yn oed jyst credu. Mi ddaru nhw fynd i weld Iesu Grist. Dyma nhw'n mynd, dyma nhw'n gweld pa mor rhyfeddol oedd hyn, a felly dyma nhw'n mynd, dyma nhw'n jyst yn aros. Dyna ni'n darllen yn Mathew fel nath Herod, a rhai o'r Phariseiaid ac yn y blaen, nath nhw aros yn Jerusalem, nath nhw ddim mynd i weld Iesu. Ond mi ath y bugeiliad i weld, a fedrwn ni mond dychmygu be nath nhw weld yna. Fedrwn ni mond dychmygu cael siarad efo Mair a Joseph a gweld gwaredwr y byd yna yn y preseb. Mi gafon nhw'r fath fendith. A mae hwnna'n esiampl bwysig i ni heddiw. Da ni medru gwybod bob math o bethau. Chi blant, os ydych chi wedi cael y fraint o tyfu fyny mewn a cael mynd i capel a cael dysgu y pethau, ac efallai bod chi'n gwybod yr atebion i gyd. Mi ro'n i ar un adeg, o'n i'n gwybod yr atebion i gyd, ac yn gwybod pam bod Iesu Grist wedi dod. Ond ydy hynny ddim yn ddigon yn y fo'i hun. Mae rhaid i ni fynd at Iesu Grist. Eisiau chi meddwl am munud bach am fflos, ac os ydych chi'n cofio, oedd fflos wedi derbyn anreg. Ond yn wirion iawn, doedd fflos ddim wedi agor yr anreg yna o gwbl yn agoedd. Oedd o wedi adal o, a felly oedd o ddim yn medru defnyddio'r anreg o gwbl. Oedd yr anreg o werth dim byd iddo fo. I fod yn onest, nath o ddim cael yr anreg. Fod rhywun wedi roed o iddo fo, oedd rhaid iddo fo i dderbyn o. A mae hwnna'n ddarlun i ni os ydym ni angen bod efo Iesu Grist. Mae Duw wedi rhoi Iesu Grist yn anreg i'r byd. Ond mae rhaid i ni gredu yn Iesu. A mae rhaid i ni nid yn unig jyst credu yn pen, mae rhaid i ni gredu yn calon, a mae rhaid i ni fynd at Iesu Grist hefyd. Wel, sut da ni'n gwneud hynna? Achos da ni'n methu gwneud, da ni'n methu mynd i Bethlehem rwan, hyd yn oed sa ni yn medru mynd fysa Iesu ddim yna. Ond mae Iesu yn fyw heddiw. Mae Iesu yn y nefoedd, a da ni'n medru siarad efo fo. A felly pan da ni'n cael yn llygyd wedi agor i weld bod ni mewn trwbl, bod ni angen maddeuant, da ni'n medru mynd at Iesu Grist a siarad gyda fo a gofyn iddo fo i faddau i ni. Dweud wrtho fo bod ni'n sori, dweud wrtho fo bod ni'n methu achub ni'n hunain a trystio yn y fo. A mi wneith Iesu Grist yn derbyn ni, mi eith o dderbyn pob un sydd yn troi ato fo fel yna. A mae hwnna'n nid jyst yn neges i'r plant, mae'n neges i bob un ohono ni. Mae'r ffaith bod ni wedi bod yn mynd i eglwysi ac i gapeli ar hyd yn blynyddoedd, ar hyd yn bywyd. Dio ddim yn warant yn bod ni wedi'n hachub, mae rhaid i ni gael y berthynas real yna gyda Iesu Grist. Ac felly dyna'r peth cyntaf i ni ddysgu. Dyna'r esiampl cyntaf bod rhaid i ni fynd at Iesu Grist. Gwnewch i mi weddio rwan. O arglwydd Dduw Dad, diolch i ti. Diolch i ti am Iesu Grist. Da ni'n cyffesu rwan o dy flaen di yn bod ni yn bechaduriaid. Da ni wedi methu. Da ni wedi gwneud pethau'n anghywir. Da ni ddim wedi byw fel y dylen ni. Da ni methu achub yn hun. Da ni methu gwneud yn hunan yn iawn o dy flaen di. Ond da ni'n diolch i ti am Iesu Grist. A Iesu, da ni'n dod ata ti rwan gan trystio yn y ti. A gan ddiolch i ti, a gan ryfeddu ata ti, a gan garu ti, achos bod ti wedi marw trosto ni. A da ni'n gweddio rwan dros unrhyw un sy'n gwylio hwn, a bydda nhw hefyd yn dod i drystio yn y ti. Unrhyw un sydd ddim, falle erioed wedi trystio yn y ti o blaen, a bydda nhw hyd yn oed rwan yn troi ata ti ac yn gweiddi allan am help. A da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Ar ddydd y Nadolig mewn preseb o wair, y rhoddodd gwaredwr y byd. Meseia ein byw mewn cadachau ar oed,
Daeth y Crist wedi disgwyl cyhyd, cyhyd. Daeth y Crist wedi disgwyl cyhyd. Y llewolwydd Jiw ar Emmanuel, y gair a ddaeth yn nawr. Y brenin y bugail a blagir ei hun, daeth y ceidwad sy'n byw ac yn frawd, yn frawd. Daeth y ceidwad sy'n byw ac yn frawd. Y cyntaf anedig a anwyd I fair, pen tabwr, pen ffeithydd ein ffyr. Ond sut all bechadur adnabod yma, rhw'n a gred cadwedig a fydd, rhw'n a gred cadwedig a fydd. Wel, fel ydy dysi, mae'n garol syml ond eto yn y ddyfnder rhyfeddol yn ei hi. Ac a'i gymryd y cyfle mae ddiolch i Lois ac I Bedwyr yn arbennig nath roi awr I blant at ei gilydd. I'n gwybod bod ni gymaint wedi mwynhau o gymaint o blant ac rhai efallai sydd ddim mor ifanc hefyd wedi cael bendith mawr o awr I blant. Wel, da ni'n mynd I barhau I feddwl am y bugeiliad am chydig bach. Ac dwi eisiau just troi at adnodau yn dilyn y rhai nathon ni ddarllen cynt, achos mae'r bugeiliad yn esiampl mewn ffordd arall I ni hefyd. Nid yn unig bod nhw wedi credu a bod nhw wedi mynd I weld Iesu Grist, ond dyma beth mae Luc yn dweud yn adnod 17 ac 18. Ac wedi ei weld, mae'n negasant yr hyn yr oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliad wrthynt. Ni eisiau tynnu'ch sylw chi at hyn, achos yr esiampl nesaf ydy bod angen I ni rannu yn profiadau. Bod angen I ni rannu yn profiadau ysbrydol. Dyna mae'r bugeiliad yn ei wneud yn fama. Efo Mair a Joseph, maen nhw'n dod lawr o'r mynyddoedd, maen nhw'n llawn y rhyfeddod ydyn, maen nhw wedi gweld yr engylion, maen nhw wedi clywed y pethau rhyfeddol yma. Ac maen nhw'n rhannu gyda Mair a Joseph. Maen nhw'n rhannu'r hyn maen nhw wedi I weld a'i glywed. Ond yng Nghymru mae gennym ni falle'r syniad mae fod ffydd yn rhywbeth preifat, bod o'n rhywbeth unigol, bod o'n rhywbeth personol. Ac wrth gwrs mae'n elfen wir am hynny yn does. Mae rhaid I bob un ohoni ddod at Iesu Grist yn hunain. Da ni ddim yn cael yn geni yn Gristion, da ni'n mynd dod yn Gristion oherwydd bod ni'n rhan o eglwys. Mae rhaid I ni ddod at Iesu Grist yn hunain. Ond mae Iesu yn ein achub ni hefyd. Da ni'n rhan o gorff, mae'n un o'r egwyddorion mawr yn y Testament Newydd. Da ni'n gysylltiedig i'n gilydd. Mae'n rhan o gynllun Duw fod gyda fo bobl, nid just person, nid just ni a ben yn hunain, ond bod gennym ni, bod yna gymdeithas ohono ni. Bod yna gymdeithas lleol a chymdeithas drwy'r Gymru a drwy'r byd I gyd. A mae gennym ni gyfrifoldeb i'n gilydd. Rwan, am hwn I, se'r bugeiliad yma'n Gymru ac sy'n un ohonyn nhw'n sicr, dwi'n siŵr ella be fydden ni wedi wneud ydy mynd I weld Mair a Joseph ac rhyfeddu ac edrych ar Iesu Grist, ond cadw'n dawel. Falle peidio rhannu, falle bydde gennym ni, bydden ni eisiau bod yn barchus at y sefyllfa ac yn y blaen a meddwl, wel, pwy ydw I ddweud unrhyw beth yn fama. Ond na, mae'r bugeiliad yn dweud wrth Mair a Joseph. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig I ni feddwl yr effaith fydde hynna'n cael ar Mair a Joseph. Oherwydd mae'n debyg ar y cyfnod yma, oedden nhw mewn cyfnod anodd. Oedd hi'n fisoedd ers i'r angel i'w gweld nhw. Oedd nhw wedi bod yn stryglo, oedd nhw wedi cael taith hir, oedd yr enedigaeth wedi digwydd. Pwy wyr pa mor anodd oedd yr enedigaeth wedi bod. Efallai bod nhw yn wir yn stryglo, ond jyst dychmygwch yr effaith mae'r bugeiliad yn gael wrth iddyn nhw rannu gyda Mair
a Joseph. Bydde fo wedi i rhyfeddu nhw fel maen nhw'n deud, maen nhw wedi rhyfeddu, bydde fo'n shot in the arm iddyn nhw. Ac mae'r un peth yn wir efo ni, mae rhaid i ni rannu'n profiadau ysbrydol ni gyda'n brodyr a'n chwiorydd ni. Mae rhaid ni rannu gyda'r eraill mwyn i ni adeiladu yn hunain i fyny. Mae rhaid i ni siarad am beth mae Duw yn ei ddweud wrthyn ni. Mae gen i ni gyfrifoldeb dros eraill, ac yn arbennig yn yr adeg yma, lle da ni'n stryglo, da ni ddim yn medru falle mynd i'r capel, i'r adeilad at yn gilydd. Mae gen i ni hyd yn oed mwy o gyfrifoldeb i wneud yn siŵr am bod ni'n rhannu ac yn helpu. Yr wythnos diwetha ges i air efo brawd i mi o ran arall o'r wlad, ac oedd o'n rhannu ac oedd o'n dweud pa mor anodd oedd o'n ffeindio pethau. Oedd wedi trio trefnu rhyw gwrdd carolau, ac oedd y cwrdd carolau ddim di medru digwydd oherwydd beth di digwydd efo Covid ac yn y blaen, ac oedd o'n deud, dwi'n yn deall o gwbl beth mae Duw yn trio i wneud yn fama efo fi. Ond wrth iddo fo rannu efo fi, oedd o'n helpu fi. O Duw yn siarad efo fi trwyddo fo, ac o'n i'n medru dweud mewn ffordd, wel, lle bod ti'n stryglo, ond mae Duw di defnyddio ti i ddysgu rhywbeth pwysig i mi, ac o'n i'n gweld i faich ac yn cael yn challenge o gan hynny. Chi'n gwybod, mae Duw am i ni i fod yn deulu a rhannu gyda'n gilydd. A felly Nadolig yma, mae eisiau ni feddwl beth mae Duw wedi bod yn ymdysgu wrthyn ni. A mae eisiau ni ddilyn yr esiampl y bugeiliad i rannu gyda'r eraill hefyd. Ond sylwch yma, dydy'r bugeiliad ddim just yn rhannu gyda Mair a Joseph. Maen nhw'n amlwg yn rhannu gyda pwy bynnag wneith wrando arnyn nhw. Maen nhw'n llawn aspri, maen nhw'n hollol excited, a maen nhw'n rhannu gyda pobl, a mae pawb yn rhyfeddu at yr hyn maen nhw'n ei ddweud. A dyna ran arall pwysig iawn o'r Nadolig yma. Ydan da ni wedi cael bendith, ond ydan ni'n rhannu fo gyda'r eraill a gyda rhai sydd ddim yn Gristnogion. Chi'n gweld yn gwaith ni yma yng Nghymru ydy bod ni yn rhannu yr Efengyl, bod ni'n rhannu y newyddion da. Da ni'n gweld o'r cychwyn bywyd Iesu'n fama, ac reit ar y diwedd Mathew, lle mae Iesu'n rhoi y comisiwn mawr i'r disgyblion i fynd i ddweud wrth bawb, dweud am y newyddion da yma. Mae'r Beibl yn deud yn dydy, da ni'n rhoi goleuni dan Lester. Ac yn fama, da ni'n cael model briliant o beth ydy efengylu. Yng Nghymru ar hyn o bryd ac yn y byd Cristnogol, mae efengylu wedi cael ei droi mewn i rhywbeth falle proffesiynol. Gymaint o lyfrau amdan sut i efengylu a'r technegau gwahanol ac yn y blaen. A mae hyn yn cael effaith arno ni. Yn aml pan dwi'n gofyn pobl i ymuno mewn ymgyrch neu rhywbeth, mae pobl yn teimlo, wel, fedra i ddim gwneud, does gen i fi ddim y ddawn yma. A dwi'n gwybod bod rhai efo mwy o ddawn ag eraill. Ond da chi'n gweld nid trwy bobl ddilyn rhyw dechneg yma Duw yn achub. Mae Duw yn achub trwy'r Ysbryd Glân. A mae'r Ysbryd Glân yn gweithio am mywyd pob Cristion. A beth ydy efengylu ydy jyst rhannu, rhoi rheswm am y gobeith sydd ynddo ni. Does ddim ffordd iawn o'i wneud o, neu ffordd anghywir o'i wneud o. Da ni jyst yn gweld yn y Beibl dro ar ôl tro fel mae Duw yn defnyddio pobl hollol wan. Da ni'n meddwl am yr eglwys yn Corinth oedd yn llawn mes, ond eto oedd yna bobl yn cael ei achub. Neu bobl yn cael ei achub o'r sefyllfaoedd mwyaf rhyfeddol, achos oedd yna bobl jyst yn rhannu yr Efengyl. Siarad yn naturiol. A dyna be mae'r bugeiliad yn ei wneud. Mae yn esiampl i ni hefyd. Rwan, da ni'n mynd i gael cyfnod chydig bach yn dawelach. Mae Ann yn mynd i chwarae a darllen, mynd i chwarae piano a darllen carol i ni. Rhain yn Capel y Ffynnon, nathon ni glywed hwn bore Nadolig, ond o'n i'n meddwl sef o'n wych i ni falle jyst gael chydig o funudau nesaf i feddwl, i ystyried be mae Duw wedi bod yn dweud wrthon ni dros y Nadolig, ac i weddio dros eraill, ac efallai dros bobl eraill da ni isio rhannu'r Efengyl gyda nhw.
dydd cyn dyfod dyddiau, trefnwyd dydd dy ddyfod di. Trefnwyd bore gwyn y geni cyn goleuon deiar ni. Cyn bod pechod, trefnwyd cymod, drwy gyfamod perffaith drindod. Trefnwyd aberth trosom ni. Trefnwyd aberth trosom ni. Trwy y proffwyd gynt i'r tadau, rhoed a ddewid am dy ddod. Un i dalu dyled adda, un i ennill dwyfol glod. Y cynghorwr mor rhyfeddol, cadarn, dwyfol a thad bythol. Tywysog heddwch fyth i fod. Tywysog heddwch fyth i fod. Taniwyd seren yn y dwyrain oedd yn arwain at y cryd, ac i Bethlem daeth bugeiliaid ar y baban oedd ei bryd. Daeth y doethion ar ei hinion a'i hanrhegion, gwerthfawr roddion. I addoli ceidwad byd. I addoli ceidwad byd. Trefnwyd croes i dalu'n dyled ar y bryn tu maes i'r dre. Trefnwyd dydd i ninnau glywed am ei aberth yn ein lle. Am i'r Iesu trosom weidi i'n gwaredu. Rhaid i'n gredu. Brysiwn heddiw ato fe. Brysiwn heddiw ato fe. Wel, da ni'n brysio drwad ar esiampl nesaf I ni ydy Mair. Mair yn berson rhyfeddol iawn yn hanes y geni. Dwi'n meddwl os da chi wedi sylwi, mae'r holl dymestol awr yma'n mynd ymlaen o'i hamgylch chi. Mae rhywun yn meddwl sut mae hi medru cadw mor calm. Dyn ni'n gwybod am keep calm and carry on. O sut mae hi'n medru gwneud hyn efo bob dim sy'n mynd ymlaen, sy'n effeithio I chorffi, sy'n effeithio I statws cymdeithasol I, sy'n effeithio bob dim. Sut mae hi'n medru cadw mor dawel? Wel, mae hi'n esiampl I ni, a dwi'n meddwl bod ni'n cael gweld hynny yn adnod 19, ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Ond Mair yn cadw yn dawel ac yn myfyrio. Oedd hi'n rhoi amser a rhoi lle i'r pethau pwysig mewn bywyd. Mae'n bywyd ni yn brysur iawn yn dydy. Mae'r goleuadau'n fflachio, mae'n ffonau ni yn pingio, mae'r e-byst yn dod trwad, mae gwaith
ma teledu, mae radio, mae'r cyfryngau cymdeithasol, mae hyd yn oed bywyd eglwys. Dwi'n aml meddwl bod yn bywyd i chdi bach fel rhyw ffenest fawr Zoom gyda'r holl ffenestri llai yma, a pawb yn trio cael chdi bach o'n hamser ni. Ond mae Mair yn rhoi amser i'r hyn sydd yn bwysig. Mae hi'n meithrin i pherthynas i gyda Duw. Mae hi'n rhoi amser i'w chalon hi. A'r galon ydy'r rhan mwyaf pwysig ohono ni yn Y galon ydy pwy ydyn ni. Allan o'r galon mae bob dim arall yn dod. Mae'r hyn da ni'n gwneud, mae'r hyn da ni'n ddweud. Ac mae'n emosiynau ni, mae gyd yn dod o'r galon yn dydy. Ac mae angen i ni ofalu am yn calon. Mae rhaid i ni ofalu am yn bywyd ysbrydol ni. Dyma sydd yn bwysig. Dyma di'r peth mwyaf pwysig un. Mae Iesu'n deud ydy, na thrysorwch i chi drysorau ar y ddeiar. Mae'n dweud, peidiwch a mynd yn preoccupied gyda bob dim sydd o'n cwmpas ni. Achos mae'r pethau ma'n darfod. Ond mae'n bethau sydd yn para. Mae'n bethau llawer mwy pwysig. Mae Mair yn cymryd amser, mae hi'n cadw'r peth yn dawel, mae'n myfyrio arno fo. Mae hi'n treulio yr peth. Da ni'n gwybod, da ni wedi bod yn sôn am fita, a da ni'n gwybod beth sy'n digwydd os da ni'n bita'r gormod, ac yn bita mwy a mwy, wel, da ni'n cael camdreiliad, a dydy'r bwyd ddim o werth i ni. Ond mae Mair yn rhoi amser i feddwl drost y pethau yma. Fedrwn ni weld hi efallen yn stryglo, yn gweddio, yn reslo efo Duw am y pethau yma, am beth sydd yn mynd ymlaen yn ei bywyd hi, a'i gweld hi'n rhyfeddu at y pethau yma. Mae hi'n rhoi lle i'r ysbryd weithio. Mae hi'n magu ac yn meithrin i pherthynas i gyda Duw. A dyna beth mae Duw eisiau gyda phob Cristion. Ond da ni weithiau meddwl mae Duw eisiau ni mwyn i ni wneud hyn, wneud llall. Ond beth mae Duw eisiau ydy, mae Duw eisiau dod i'n adnabod ni, i ni o adnabod o. Mae o eisiau'r berthynas yna i ddyrnhau, ni gael ei fwynhau o, ac i ni gael ei addoli fo, a'r addoliad yna ddod o rwle go iawn ac o brofiad real. Mae Nadolig di newid lot i mi yn y blynyddoedd diwethaf ers i mi gael plant. Cyn i mi gael plant, o'n i wrth y modd yn derbyn anrhegion, a dwi dal yn hoffi anrhegion rwan, ond dwi wir yn mwynhau gweld y plant yn agor yr anrhegion dwi wedi eu prynu iddyn nhw. Dwi'n Nadolig oedd Anna a Ben ac oedd yn wrthi yn agor ac o'n i jyst wrth y modd yn eistedd nôl ac yn gwylio ac yn siarad gyda nhw. Ac yn gofyn iddyn nhw, beth ti'n feddwl o hwnna? Allan nes i roed llyfr a cael darllen y llyfr gyda nhw a cael siarad efo nhw amdano fo, neu prynu Lego i Ben a cael eistedd lawr a fi wneud y Lego a fo wylio fi yn gwneud o. A bod ni'n cael y profiad yna, efo'n gilydd yn rhannu profiad. O dyna di Cristnogaeth, ydy cael rhannu perthynas gyda Duw ei hun, crewr y bydysawd, gyda Iesu Grist sydd wedi marw trosto ni. Mae'n beth rhyfeddol. Mae rhaid i ni roed amser i hynny, mae rhaid i ni ganolbwyntio ac yn meddwl ac ystyried. Ni'n deud cynt bod yn bywyd ni fel rhyw Zoom mawr. Bydde fo'n tragedy yn bydde, pe bai ffenest Duw, y ffenest sydd yn bwysig ar mute gennym ni yn Nadolig yma. Doedd o ddim gen Mair, a felly mae'n esiampl i ni. Gadewch ni ganu gyda'n gilydd rwan Emyn neu Carol. O'n i ddim wedi clywed i tan flwyddyn yma, nes i glywed i'n Saesneg i gychwyn efo. A mae'n Garol hyfryd iawn achos mae'n chwarae ar Garol arall, sef o Capel y Ffynnon. Ond newch chi weld, mae hi'n newid, mae'r geiriau'n cael ei newid. Achos mae'n adlewyrchu rhywbeth, oes mae rhaid i ni fod yn ffyddlon yn y byd Cristnogol, a dydy bywyd y Cristion ddim yn golygu bod ni jyst yn cael gwneud beth bynnag da ni isio. Ond da ni'n methu mor aml. Ond gwahoddiad yr Efengil ydy bod ni'n cael dod, bod ni ddim yn ffyddlon, bod ni'n brifo, bod ni'n methu, da ni'n cael dod at Iesu ac at Duw fel yda ni. A mae'n ffrindiau ni yng Nghaersalem,
yn mynd i ganu'r gan yn Gymraeg i ni rwan. O dewch, pawb sy'n anffyddlon, dewch, y gwan ac ansicr, dewch, does neb ar ben ei hun. O dewch, ddiffrwyth i'r eithrisrai, bod gweddion faich, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Sy'n cuddio nawr, sdim angen rhedeg mwy, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i sydd â ffydd, ef yw'r oen a berthwyd, I faddaf ei lladdwyd, a ddawodd ei hedd, i'r rhai sydd â ffydd. O dewch, bod yn waglaw, dewch, ef yw'r offrwm, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Wel, da ni'n dod i'r diwedd, ond cyn I ni orffen, o'n I jyst eisiau troi at un person arall fel esiampl i'n helpu ni, sef Simeon. Ac ar ddiwedd yr benod yma, mae Luc yn sôn am Mair a Joseph yn mynd a Iesu i'r deml i gael I gyflwyno. Ac mae Simeon yna yn disgwyl. A mae Simeon wedi bod yn disgwyl am amser maith. Oedd yr ysbryd glân wedi dweud wrtho fo bydde fo ddim yn marw tan iddo fo gael gweld y gwaredwr, tan iddo fo gael gweld Iesu. A mae'n cael gweld Iesu. Mae'n rhyfeddol, meddwl a trio dychmygu o gwmpas y geiriau yma. Sut oedd yr cyfarfyddiad yma wedi mynd. Ond mae Simeon yn esiampl gwych I ni hefyd. Chwi ddarllen adnod 29. Yn awr, rwyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd mewn tangnefedd yn unol a thair. Chi'n gwybod oedd Simeon yn medru wynebu
y dyfodol yn dawel. Ni'n aml yn meddwl, wel dyma ni Simeon a mae wedi bod yn disgwyl cyhyd a dyn ni'n meddwl amdano fo yn fan ma'r fraint mae'n cael, ond ni'n meddwl am ddyfodol Simeon. Simeon yn hen ac mi roedd o'n yn agos iawn i farw ac oedd o'n gwybod rwan ar ôl gweld Iesu y bydde fo yn marw. Ond does na ddim ofn yna efo Simeon yn agos. Mae o'n trystio yn dawel. Mae'n defnyddio gair fel tangnefedd. Mae'n medru trystio'r dyfodol i Dduw oherwydd bod o wedi gweld iechubiaeth. Mae'n trystio'r dyfodol i Dduw oherwydd i fod o wedi gweld iechubiaeth. A mae hwnna yn esiampl bwysig i ni heddiw. Mae marwolaeth yn real, a mae marwolaeth yn horrible, a mae marwolaeth yn elyn. Ni'n gwybod bod pobl wedi profi colli pobl yn agos iddyn nhw hyd yn oed yn yr wythnosau diwethaf yma. Dwi ddim yn neud yn fach o hynny o gwbl. Mae marwolaeth rili yn ofnadwy. Ond i'r Cristion, does na ddim byd i'w ofni. Dyn yn haro fi rai blynyddoedd yn ôl pan nes i golli ffrind tua amser yn Nadolig o fi ac oedd hi'n ifanc ac oedd hi'n i weld yn iach a mi ath i gwely yn noson ac yn y bore mi roedd hi wedi mynd, mi roedd hi wedi marw. A dwi'n cofio yn yr angladd, yn y tristwch a'r sioc o golli ffrind mor ifanc, yr gweinidog yn dweud pa mor anodd oedd o i ni fel ffrindiau ac yn arbennig fel teulu pa mor anodd oedd o. Ond iddi hi, doedd o ddim yn anodd, achos mi roedd hi wedi cael llygyd ac wedyn fel Cristion wedi agor nhw ym mhresenoldeb Iesu. Oedd o'n rhoi challenge i ni, lle fysa chi'n hoffi iddi hi fod rwan? Fysa chi'n hoffi iddi hi fod y fama ar y ddeiar yng nghanol yr tywyllwch yma a'r problemau, neu fysa chi'n hoffi iddi hi fod yn y nefoedd gyda Iesu Grist? Ac wrth gwrs oedd yr ateb yn glir. Chi'n gwybod mewn byd Covid lle mae marwolaeth yn reality ni gyd, neu hyd yn oed pan ddoeth y brechly. Ac da ni'n gwybod mi ddoeth marwolaeth mewn ffurf arall i ni, mi fydd yna rhywbeth arall yn dod i cael gafal arna ni. Mae'r Nadolig yn dweud bod dim rhaid i ni ofni. Fel Cristnogion, mi fedrwn ni wynebu y dyfodol yn dawel. Does na ddim byd i'w ofni. Mae'n mynd i fod yn oce. Mae o'n rhyfeddol neges y Nadolig yma. Dyna oedd Simeon wedi sylwi. Oedd wedi sylweddoli pa mor hollol ogoneddus oedd y baban bach ma oedd o'i flaen o. Hwn oedd achubwr y byd a'i achubwr o, ac felly oedd o'n medru wynebu hyd yn oed marwolaeth yn dawel. A dyna sydd yn ogoneddus i ni y bore yma. Yn problem fwyaf ni ydy bod ni, nad ydyn ni mewn perthynas gyda Duw, bod ni wedi pellhau oddi wrth Duw, fel dynoliaeth yn bod ni'n elynion ac yn heiddi barn. Ond oherwydd Iesu, mae'r farn wedi symud. Os da ni'n credu'n Iesu Grist a wedi derbyn yr anreg fel o'n i'n sôn am ar y cychwyn, yna da ni'n gwybod bod ni'n saff. Da ni'n gwybod yn bod ni yn rhydd. Da ni'n gwybod na hyd yn oed marwolaeth yn dal ni, a na nid marwolaeth ydy'r diwedd. A felly dyna pam bod o mor bwysig bod ni'n dweud wrth bobl am yr Efengil, dweud wrth bobl am yr newyddion rhyfeddol yma. A gair ei cysur i chi bore yma, lle bod chi wedi colli rhywun yn ddiweddar. Os ydych chi wedi rhannu yr Efengil gyda nhw, wel dyna i gyd oedden ni'n medru wneud, a da ni'n medru trystio nhw, achos pwy wyr beth sydd wedi digwydd yng nghalon neb ar y diwedd. Ond mae'n newyddion ffantastig yn Nadolig, a da ni'n medru wynebu y dyfodol yn hollol sicr oherwydd da ni'n gwybod nid yn unig bod ni'n saff, ond da ni'n mynd i gael bod gyda Duw, a da ni'n mynd i gael gweld Iesu Grist, a pa mor ffantastig fydd hynna. Ond gadewch ni orffen trwy ganu emyn y rhyfeddol, emyn sydd yn llawenhau ac achos bod Iesu Grist wedi dod i'r byd a mae eglwys Peniwel Caerfyrddin i recordiad nhw o'r emyn yma, o'r garol yma
sydd gennym ni orffen. Daeth Christ i blith o llawen hawn, a deied pawb ynghyd. I'w dderbyn a'i gydnabod ef, yn geidwad i holl fyd, yn geidwad i holl fyd, yn geidwad i'r holl fyd. Ai dynewyddion darlid, am ffordd o leddi hiw, a syniad pawb trwy'r ddaear gro, ei canol faw i ddiw, ei canol faw i ddiw, ei canol faw i Oed ysbryd gwyllt rhwng gwlad a gwlad, heb ryfeldig na chas, a ddyged holl arweinwyr byd, i'w dderbyn efau ras, i'w dderbyn efau ras, i'w dderbyn efau ras. Unedd a gobaith o'r gofal, i'w efen i lyf. Daeth Christ i'n blith o llawen haw, Hosanna iddo ef, Hosanna iddo ef, Hosanna, Hosanna iddo ef. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda ni. Dwi'n gweddiwch bod chi wedi cael bendith y bore yma. Os ydych chi eisiau trafod unrhyw beth mwy neu eisiau gwybod mwy, yna plis cysylltwch efo ni, fydd y manylion ar ddiwedd y gwasanaeth ar sleid i chi i weld. Dwi'n gweddio bod chi'n cael bendith yn Nadolig yma, nid jyst bendith byr dymor. Fel da ni wedi gweld heddiw, mae'n esiampl yn Lyg 2 i'n helpu i ni gael bendith hir dymor, i'n helpu ni wrth i ni gerdded adre tua yn Efwydd. Gweld fel oedd y bugeiliad yn esiampl i ni, yn credu y neges, ond yn mynd at Iesu Grist. Ac fel yr oedden nhw yn rhannu gyda teulu y ffydd, ond yn rhannu gydag eraill hefyd. Da ni'n gweld fel yr oedd Mair yn myfyrio ac yn canolbwyntio ar ei chalon ac yn cadw'r pethau yma yn ei chalon hi. A da ni'n gweld esiampl Simeon oedd yn medru wynebu'r dyfodol yn hollol dawel mewn tangnefedd oherwydd yr achubwr yma oedd wedi cael ei eni. Ac wrth gwrs, yr esiampl fwyaf da ni'n gweld yn Lyg 2 a beth mae hyn i gyd yn arwain i ato fo di addoliad. Bod ni'n addoli Duw, oherwydd i fod wedi bod mor dda teg ato ni, oherwydd bod wedi bod mor rhyfeddol, oherwydd i fod i gariad o yn hollol ffantastig. Gewch chi orffen trwy ddio. Arglwydd Duw, diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di. Diolch i ti bod ti wedi delio efo ni, nid fel oedden ni'n ei heiddi, ond bod ti wedi delio efo ni o dy ras rhyfeddol. Diolch i ti am Iesu Grist. Diolch i ti am y fath a chybiaeth. Diolch i ti bod ti gyda ni rwan, bod yr ysbryd glân yno ni a helpa ni yn yr wythnos nesaf yma, Dad, i trystio yn y peth yma, i ddilyn yr esiample yma, ac i ddweud wrth eraill, a
dyn ni'n gweddio bydd pobl eraill yn gweld rhywbeth ohono ti yna ni, Dad. Fel bod mwy a mwy o bobl yn dod i gredu, a fydd yna fwy a fwy o bobl yna ar ddiwedd amser yn canu clodydd i ti. O Dad, dyn ni'n gweddio rwan, ni'n gweddio dros pawb sydd wedi bod yn cymryd rhan yn y gwasanaeth yma, ac dyn ni jyst yn gweddio fydd pawb sydd wedi gwrando, wedi cael bendith a bod ti wedi siarad gyda nhw. A dyn ni'n gweddio hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. O dewch, pawb sy'n anffyddlon, dewch, y gwan ac ansicr, dewch, does neb ar ben ei hun. O dewch, ddiffrwyth i'r eithrisrai, bod gweddio'n faich, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. O dewch, chwerw a bregus, dewch, gyda'ch holl ofnau, dewch, profwch ei gariad pur. O dewch, yr euog sy'n cuddio nawr, sdim angen rhedeg mwy, gwelwch beth wnaeth eich Duw. Ganwyd Crist, ganwyd Crist, ganwyd Crist i chi. Ef yw'r oen a berthwyd, i faddau fe'i lladdwyd, a ddawodd ei hedd, i'r rhai sydd â ffydd. Ef yw'r oen a berthwyd, i faddau fe'i lladdwyd, a ddawodd ei hedd, i'r rhai sydd â ffydd. O dewch, bod yn waglaw, dewch, ef yw yr offrwm, dewch, gwelwch beth wnaeth